háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarik, 6 mac, 2021. Aijja aiyá agilam boi onorár muúntu kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí duniyair mazé zedún zagar mazé añárar Rohingya zati asé, fottí ekkán zagar mazé Rohingya ocántir mazé. Ocántir mazé óileyo zinnín Bangladec muhájor kemor mazé Rohingya asé, iín duniyaittún aró bec ocántit. Aró zodi ki añára muúmikká zai Arkanor uore sailé, Arkanor mazé zinnín mozlum asé, Arkanor mazé ehón 5 lak 6 lak Rohingya asé dé héçe beggín mozlum no, hodún zollat, hodún dalal, hodún mozlum, hodún zulumkur Arkanor bútore asé dé héçe. Tóile iín loi kessú hotá onorár muúntu hoiyúm. Age foóila cúrur mazé Bangladecór muhájor kemor mazé Rohingyar uore kraim ókkol soledde, zulum ókkol soledde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Bangladecór mazé Rohingya ókkol zinníne héçe focá ola boni giyé goi, thiañ ola boni giyé goi, etarar nizor decór mazé wabes zaibolla honókiye nosar. Hálot añára buzí faridde. Ó mor Rohingya zati ókkol, zetará Bangladecór kemor mazé asó, zinnín gorif asó, tuáñra cectha goró nizor decór mazé zaibolla. Ehón kemor hálot kessú saidde, kemor mazé ze rosí ziyán dóri táikke, yían honókiye eri noder. Kemor hálot. Kemor mazé foóila cúrur mazé lidhar ókkol. Lidhar ókkole koumoré dahái, koumoré besiyóre ze thaimor lóti há cúru goijjé aziya foijjonto, tará rosí híanoré eri noder, tará hían dóri táikke. Tará saádde Arkan cánti ói zaile, Arkanot zagói foille tarár hamani híba boni zaibói, etallá lidhar ókkole nosaádde Rohingya wabes Arkanot zaibolla. Dui lombor paáthor mazé moloi alem ókkol. Moloi alem ókkole NGO ókkol loiyóre, NGO ókkol loiyóre zinnín mosóid modorosa ókkol goijjé, etará zaga híanoré eri noder. Etará nizor decór mazé zailói héndilla 20,000, 10,000 thiañ dóre sóori gorá foribó. Tará zinnín kemor mazé gorí farer, iín tará Arkanot zaiyóre gorí nofaribó. Etallá tará rasta híanoré eri noder. Tin lombóror mazé mackor ókkol. Zetará Arkanor zobinor mazé Bormár fonná fañs kelas fonná foijjé, hétara ehón Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr uggúar sár mackor ói giyé goi. Tará zodi ke wabes nizor decór mazé giyói zagói foijjé héen hoilé, tará mastori sit ziyán asé, yían hárái felaibo. Hétalla tará Arkanor mazé zaibolla nosar. Sair lombóror mazé zinnín NGO ókkol, tará nosaádde e koum ibá Rohingya zati Arkanot zoggói. Kiyólla nosar héen hoilé, tará e koum ibáre daháiyóre duniyaittún biliyon biliyon, miliyon miliyon thiañ ókkol hásil gorí farer. Etallá tará hodún plan goijjé dé, Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr gór bani diya, duta duta luwár gór bani lin rotomot dowa. Toi iín uddúa gorér kiyólla, tará ze honó surotoré long thaimoré Rohingyaré kemor mazé rakón. Tóile mosóid modorosa goijjé hoódde iínor mazé yá fúni dé héçe thas lagar hoódde mosóidor mazé. Ó Rohingya zati ókkol, kemor mazé mosóidor mazé age muçé dhalai goijjíl dé, simentor dhalai goijjíl dé, yíanor dara Malaysiattú zennín sófor óil héçe manúic étara hoóilde Rohingya zati wabes tarár decór mazé nozaibóu. Tarár kemor halotoré añára sai aiccí de mozin, Ruáingga hoóde nizor decór mazé zaito nosár. Hétara mosóit ókkol baindé de, hoóde simet dhálai gorí, lencíng hoó, eçiyar hotár mazé lencíng hoóde telteilla gorí gorí hoóde simot diye, íinor mazé hoóde nuáz foillé gom lager, hítara decót zaibo néki? Ruáingga hoóde dhoóñr dhoóñr duan kúille, tará hoóde héçe táki zaibo malla giyán tará decót dór laiggé. Híin Malaysiar koum Ruáinggar hál haliyó saibólla gilé hétara hoóilde. Toi híinde tuáñráre muthé simot dhálai goijjó de yá héndilla hoiyé de óile, yá tuáñra mosóit ókkolor mazé thails lagot de yá. Musek, Malaysiar hotá mazé musek hoó, Bangladecór mazé thails hoó de yá. Thails lagot de. Iín deikké héen hoilé de Malaysiar mazé, Saudi Arobor mazé Ruáingga asé de íinoré cendal loi loi baijjaibo bazi ól. Kiyólla baijjaibo de? Ó, tuáñra decór mazé zaibolla honíkiye ham nogoré, tuáñra decót nozaibá, tuáñrare abadul abad añárattú Malaysiar mazé raká foribó néki, Saudi Arobot raká foribó néki, Bangladecót raká foribó néki? Iín tuáñra ki gorá cúru goillá hotá yían hoitó saidde. Kemor mazé tuáñra nizor decót zaibolla kessú kiyá nogorór? Ze ziyán dóijjo yían zodi ke dórat táile nizor keriyalolla báfor héen hoilé tuáñra anewala nosól ókkol aibó de iínolla kessú báfa sinta gorónne bazi ól. Kemor mazé yala 10 bosór óiye de tuáñrattú 10 bosór nofura. Yá kemor mazé manúic nuarer hoón noní. Bangladece uzara zadde hé ekka dáloi. Bangladecór mazé kemor mazé manúic nuarer, abar noiya hodún aitó sar, nuarer eçé. Tuáñra zoogói tuáñra decór mazé. Tuáñra decólla kessú hamó nogorór. Ze tará ham gorér, taráre hékarot gorór, taré duñraibólla soór. Iyóntun kessúdin age ARSAr torfóttu ziyán statement lekíyóre Malaysiar gormenore kessú hotá hoóil, yíanoré kessú kessú Malaysiar koume translate goríyóre endilla buzái diyé koumoré molai hotár mazé. E hotá yían lóile tuáñra ekkaná gorí kessú thaimolla koumolla ham gorór óile dehó na. ARSA ye koumolla ham gorédde yían sábut statement lekíri hoiyé toó. Zenne lidar ókkol asó kemor mazé, tuáñra yó koumolla dilor bútottu ham nogoillé gorór fán goró. Zenne mosóit modorosa goródde moloi alem ókkol asó, tuáñra mosóit modorosar gorár fúañti fúañti boyan do jihador mutallek. Tuáñra muthé hórat do, mosóit bandíle súab, mosóitor mazé fendíle súab, mosóitor mazé cótka goillé súab, hotá yían muthé nohoiyó. Tuáñrar fottí ekkán boyanor fúañti tuáñrattún Arkanor mazé jihad foros óiye dé, jihad gorá foribó dé, yíano koumoré, pablikore buzái diya foribó. Tuáñra ki nogoijjó héen nohoór, tuáñra goró. Tuáñra mosóit modorosa besi kini hoó baade yó tuáñra decólla boyan goró. Kemor mazé tuáñra jomátot zaile súab hoói fózoror nuáz fori boyan do de, íbar mazé jomátot zaibolla manúic niyalo de. Thaim ibár mazé tuáñra jihador mutallek hoóiyore jihadolla niyalo na. Tói yían añárar koumolla hamot aibó. Zendilla Arkanor mazé jihad gorédde héçe, óde óde kemor mazé tuáñra zendilla jomátot lizo, jomátor mazé Allah, Allar Rosulor boyan ókkol sole. Hé boyan hín Arkanor mazé sole de, Arkanor zobinor mujahid ókkolottu sole de hoói faro. Tuáñra din cíka foillé, e Bangladecór mazé kemor mazé terfal sáni thatthir garar mazé boyan diyattún aró Arkanor kúla maçor mazé, faror mazé zai boyan donnán boóut behétor óibo. Ó Ruáingga zati ókkol, Ruáinggar alem ulama ókkol, tuáñrar uore furussá hók óiye, tuáñra pablikore dawot dibar. Añára Ruáingga thaim bicí lom fissá fori giyé goi. Añára fissá fori zongonor haronot don, añárar elómdar, añárar lidar, añárar moloi alem, inor dara añára eddúr fissá gorí giyé de. Añárar kessú lidar ókkole Bangladecór hékule zai dawot foóñsail. Kiyólla? Arkanot zaibolla. Añárar am pablik zetará asé, etará hotá híinoré buzí nofaré. Tará óde óde lidar ókkolor fisáre duñijjíl. Yá saáidde fakkai aigiyé ódor mazé tará goittó laiggíl de ki ze hotá añára hoóilam koumoré. Hétara Mog bagir dalal, hétara militrir dalal héen hoóilam. Yá lot faiyó né? Ó Ruáingga zati ókkol, kemor mazé Ruáingga zatir bútore Kiristan no accíl. Ruáingga zatir bútore oinno dórmo ola no accíl. Aziya añárattú fottí eggúa dórmo hondilla gorí kaim óiye, ze thaimor mazé añára Ruáingga tonkisot fori giyé goi, mojburot fori giyé goi, é tunor mazé Kiristan zai dawot diyóre Ruáingga kessú Kiristan banai aziya házar házar Kiristan Ruáingga zatir bútore. Sém eddoilla báfe añára Ruáingga durbol saiyóre, añára Ruáinggar mockila saiyóre, añára Ruáinggar tonkis saiyóre, zenne Arkanottún Lidar namor manúic 2024 baade Bangladecór kemor mazé faraiyé, etará dawot foóñsaiye dé Arkan cánti. Arkanor mazé zodi ke añára zailé goi, añára zodi ke Arkanor mazé eddúr zailé goi oddón, Mog bagi ókkole añáráre azazi báfe rakíbo. Arkanor mazé zenne musolman asé, iínoré hondilla ador gorér, endilla dawot ókkol Bangladecór mazé foóñsonor doriya, yóntu kessú ek macor bútore añára Ruáingga hendilla 100 hañsahañsi femili Arkanor mazé farai giyé buli hoór. Bazi ól, añára kiyór acá goijjílam? Añára Bangladecór mazé hízorot kiyólla óiyi? Añára aziya Arkanor mazé zargói dé kiyólla? Hár dara? Ruáingga lidar ókkol kualadde iínor dara. Añára yala am pablik zetará así, ó bazi ól, ó Ruáingga zati ól, tuáñra ar lidaror fisali no dóijjo. Zendilla Ruáingga zatir bútore Kiristan banai felaiyé, héndilla Ruáingga zatir bútore beggín Mog bagi banai felaibó. Yala Arkanor mazé zo. Arkanottú noiya Bangladecór mazé aiyédde Ruáingga iínor hálot só, ai hítara Arkanor mazé cánti no fai Bangladec zargói né, zetará Bangladecór mazé cánti no far, tará Arkanot zargói. Zodi ke ek macor bútore 100 femili Arkanor mazé 50 lak tiar dóre diyóre faraiyé dé óile, ya Ruáingga hodin laibo faraiyé óite? Añára yó dawot di tuáñrare Arkanot farai boilla, héndilla 10 femili, fañs femili héndilla no. Ruáingga Bangladecór kemor mazé 1 miliyonor uore Ruáingga, 12 lakor uore Ruáingga, 15 lakor uore Ruáingga asó. Ek háftar bútore Bangladecór kemore báñgi beggín Arkanot zailé goi, añára yó dawot di hotá yiánor mazé tuáñrare. Tuáñra Mog bagire ek femilittú 50 lak tiar dóre diyóre Arkanot zor goddé, yián furafuri gollot, añára Ruáinggar keriyar dairek tuáñra borbad de felor, kessú kessú maincór dara. Tóile kemore yala cánti raká forer héen goilé tuáñrattún lidar ókkolor hotáre ar no mana foribó. Tuáñra ziyán sórasóri gorí faribá, Bangladecór gorment loi goríba. Bangladecór gormente añáráre yar age yó soport goijjíl, modot goijjíl, ehóno modot gorér, modot goríbo. Añárar lidar ókkole añáráre kessú gorí di no faribó. Añárar lidar ókkole añáráre riparticon gorí no faribó. Bangladecór hókumote añáráre kessú gorí no faribó, riparticon gorí no faribó. Añárar riparticon óite, añára hók faite, añárar théngor uore añárattú tíaite, añárattú larái gorá foribó. Larái goríbolla hone hone toiyar asó, házar házar, lak lak báiyain toiyar ó. Arkanor mazé laráir foros no, forosóttu aró foros óiye. Forosóttun aró foros óiye de ehón Arkanor mazé jihad gorár. Arkanor zobinor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé dé, etará larái gorér, no gorér dé no. Fúnor. Giyó de haliyar hóboror mazé aññí hoiyí, Arkanor zobinottú tuáñra só. Tom bazaror mazé gañthi ekkánoré mari fana gorí diyé. Añára kine larái gorér, kintu añárattú hotá uáno buzá foribó. Añárar, aññí giyé né, añár fua giyé né, añár bái giyé né, añár femilittú zodi ki ekzonor dá no táker héen goilé, añára tarár acá kiyólla goittám, tará añáráre dec hondilla gorí loi dibó. Zo, Arkanor mazé zennín añárar mozlum asé, iínoré zulúm gorér, aijjó zulúm gorér, Ruáingga Mog bagi asé dé, tará beci zulúm gorér. Tóile Bangladecór kemor mazé tuáñra cántit asó buli hoói, tuáñra zodi ke ocántir mazé asé dé nizor zati iínor hóbor battiri no loódde óile, aññí tuñí hondilla insán, añára hondilla begarot insán. Ó Ruáingga zati ókkol, ó juwan fuain ókkol, Bangladecór kemor mazé 4 lakottún 4.5 lak hañsahañsi 18 bosóror uore 35 bosóror lamar dormiyanor manúic asé. 4 lak. Toi Te tuáñra halla boi dikko de, halla sa dikko de. ARSA lorai kene gorer, ARSA dec loi dibo de, ARSA re tuñí modot hoçiya gorór? ARSA re muçe thiañ modot goille noóibo, polotik demak modot goille noóibo, ARSA re manúice modot gora foribo. Manúic beci zorurot óiye. Arkanor mazé dhoóñr dhoóñr lorai goríbar thaim aiccé. Añára lorai goríbar thaimor mazé zai nizam mari táikki de. Lorai goríbar thaimor mazé zai códori gorídde. Ó zoddi emoto zuñillo na, zoddi re, tikka mazát dile beci zaba gunoni. Gorom dile tikka mazát di, hén mazát di neli fare de. Ó bazi ól, tuáñrattú yala Arkanor mazé lorai goríbar thaimor mazé tuáñra biznes loiyóre fol ói giyé goi. Bangladecór midiya ókkolor mazé hoóde dahá zar wa. Ómare hoóde aññí kemor mazé visit óiye de, sófor óiye de, héçe dekí. Bangla kissú maincé hoódde, midiya ókkole hoódde. Tarár biznes saile hoóde, tarár duandara saile, tarár market ókkol saile hoóde, añárar taajjub lage Bangladecór mazé de héndilla nái héen hoódde. Kiyá tuáñra Cottogram or mazé kemp bañdí de zaga yían Ruáingaré ki ebbe defárai óde niki? Tuáñra simet dhalai gorí gorí, eddók gorí it buwai gorí tuáñra kiyólla duan bañdí diyo? Taráre tuáñra ki zaga yían defárai óde niki héen hoór? Córom lage báiyain. Afsúsor hotá. Aziya ze ham tuáñra Bangladecór kemor mazé azahazi gorí gorór, héndilla dhabole dhabole Arkanor zobinor mazé tuáñra azahazi gorí ham hín gorí faittá. Tuáñra nogoríba, nogoríba, nogorór. Toi tuáñrare dec hone loi dibo? Aijjó tuáñra duniyar uzu saá dikko. Ó duniyai, tuáñrar bisar didde, tuáñra añárar bisar goró, hín kiyólla hoó de? Duniyai bisar nogoríbo. Añárar bisar añára gorí, Arkan añárar baddar dinna miras, añárar hók zodi keu óiye de óile, añára fottí ekzonottún Arkanor nam fúnile gaar keñc bóunot dil ówa foribó. Añárar maa boináindore zena gorí, añárare bái boináindore haçi félai, añárare zulúm gorí Arkanottún niyalai diyé dé. Añára hínor bodola lobolla fottí ekzon toiyar óiye na. Ó tuáñra Bangladecór doriya nodi híyan farái faijjó motton. Tuáñrare híyar agor din Arkanor mazé zulúm goijjé dé hín forai félaiyó. Forai félai dé hoi faro to. Hoi nofaittá buli. Tuáñra Bangladecór kemottu Mog bagire háiddo ókkol dór. Giyó de foóru, yáni 24 taríkor din, 24 taríkor din raitta yó ek kada dhoóñr buth dóra háiye Bangladecór hókumote dóijje dé Mog bagire háiddo dé dabai dedde. Dabai. Ó Ruáinga zati ókkol, afsús goró na ekkená gorí, añára Ruáingare mari luwar lal gorí félail dé, añárar dabai hone dil? Aziya tuáñra Ruáinga zatiye Mog bagiye añára Ruáinga, Arkan Ruáinga Salvation Army loi maramari ói gári óiye dé, iínoré dabai gorí féla tuáñra nize nahái, nizor foranoré eddíkka eri tuáñra Mog bagire dabai loi dór. Hondilla insán añára? Añára hondilla insán? Añára endilla begairot insán kiya? Añára Ruáingare keéngorí maincé íñca nogoittó, keéngorí duniyar mazé añárare íñca nogoittó? Ze Moge ekdin age 9 bosór óiye deri tuáñrare zena gorí, zulúm gorí, tuáñrare haçi félai, tuáñrare doriyar lama di, házar házar manúic mari félai, tuáñrare Arkanottú niyalai dil, hé Mogoré tuáñra yián modot gorór. Modot gorór de endilla modot gorór, zan kurban di modot gorór. Tuáñra e Mog bagire dabai loi zadde héçe tuáñra hoto manúic, háiddo loi zadde hoto manúic, tuáñrar théng ókkol síri giyé goi, main bum fori ori. Toóu tuáñra foranoré eddíkka eri taráre modot gorát asó. Kiyá? Tuáñrar ki apna óiye dé, ki agana óiye dé, tuáñrar hoddúr muhábbotor ziníc óiye dé, tuáñra nize nahái taráre hábor. Ehónor thaimor mazé 7 thiañ, 8 thiañ, 10 thiañ, 11 thiañ, héddur racón dedde. Iínottún basái tuáñra Mog bagire modot gorór. Añára onoráre dhak di di hoódde bazi ól. Tuáñra hái nofaillé félai do, tuáñrattú nokulat de hoi fare, tuáñra adá fiçi háiyore tuáñra Mog bagire modot gorór. Iínottú giyó de foóru. Uggúa tonzim nam noloibolla murubbi ókkole mana gorér, nam noloi bazi ól. Zeén Ruáingar dhahañt dol asé, etará but loiyóre ek but háiddo ókkol loi zadde. Ó bazi ól, tarár dara aziya añára e rastat, tarár dara añárar azahazi tuar buli hoi, añárare héndilla letrinor gañt tuñai diyé dé tonzim híba. Afsús lager báiyain, hás gorí Arkanor mazé zenín añárar Ruáinga zati asé, etará zenín mozlum asé, gorib asé, iínoré Mog bagi óiye dé etará só miliyóre, Ruáingga Mog bagi dé tará só mili, añára Ruáingga hínoré bicí zulúm gorér. Yíanottún giyó dé hafta, yáni ek mácor bútore Bangladecór mazé abar noiya gorí 50,000 lóti refuzi óiye buli hoór. Arkanottú fare dé hás gorí beci issá Butidongor manúic. Dua goríba bái, yián hás gorí añára Malaysiar mazé asé dé, íno honikka cánti nái. Saudi Arabot asé dé, hétara yó cánti nái. Duniyar mazé ze honó Ruáingga honó zagar mazé cánti nái. Tóile añárattú cánti tuwa foribó hoilé fottí ekzon mili zennín lidarcip gorédde asé, tará só, héndilla ektivist ókkol asé, héndilla mastor asé, moloi asé, jihad goróiya asé, midiya asé, beggín añára ek hotár uore aiyóre Arkanor zobinolla ham gorí, larái gorí, zodi ki Arkan azad goijjé hoilé añárar cánti, noóile añára abadul abad kiyamotor math aiyó foijjonto añára endilla refuzi hísab, añára endilla dorbedor rasta rasta táki zindigi fúrai félai faijjum. Acá gorí de onora buzí faijjó. Aijjar vidiyo añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor vidiyo biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.